Indlela ntle kwintombi, umfundi nakumntu ebenobizo. Ukusweleka kukaLathitha kushiye abantu abaninzi bematshekile. Usapho lwakhe luphulukene nentombi ebinekamva eliqaqambileyo. Indawo yakhe izawucaca, iyawusoloko icaca kakhulu, ngakumbi kumakhulu wakhe. Umakhulu wakhe ngoyena mntu uqheleke kakhulu ngoba uLathitha ebeyinto yonke kuye, behlala naye. Abo bebefunda naye bathi baza kuhlala bemkhumbula uLathitha. Bengumuntu orayithi, bengumuntu olungileyo, yaye kufuneka singasixheshi nathi apha ekupholeni, funeka sithathe ixesha lethu nathi sikwazi ukuphola, kodwa soze simlibale uLathitha, yaye siyasoloko simthanda. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni limisele uphando malunga nezityholo zokuxhaphazwa nekukholelwa ukuba yinto ekhokhelele ekuswelekiweni kwakhe. Kuyafuneka ke singene nzulu kuyo, ke silinde kugqithe lo msebenzi wakhe namhlanje. La team ithunyelwe phaa ekhayeni ijonge into yokuba phambi kobana kwenzeke le nto ingaba kukho zinto na ebezibonakalisa into yokubana kukhona ungquzulwano. Ootitshala abathathu babekwe kwityhefu ngeli thuba kusaqhutywa nophando. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eBhisho.